Dopu a scunfitta di i Turchi uttumani in a battaglia di Lepante di u 1571, principianu e guerre di corsa in u Mediterraniu. I cursari assaltanu coste è battelli per u contu d'un rè. Si parla di corsa cristiana è di corsa musulmana sicondu u campu. I barbareschi attaccanu u Mediterraniu da fà schiavi per i so stati rispettivi. Più di 1000 Corsi seranu chjappi trà u 15u è u 16u seculu. Da difendesi à l'arzuffi, e cumunità paesane dumandaranu a custruzzione di torre à l'auturità genuvese, chì dopu alzere di l'impositi è cù l'aiutu di i so alleati spagnoli faranu vene i più famosi ingegneri di quelli tempi. Ma e custruzzione seranu fatte da intraprese lucale, una centinaia sò edificate trà 1530 è 1620. Eppuru, dumandate, pagate è custruite da i Corsi stessi, saria ghjusta di chjamalle torre genuvese? Ritruvate l'articulu sanu è tant'altri ind'u vostru Orizonte, una rivista tremenda.